Satan in Pasian nasepna khaktan thei hiam? Hih dotna pen Thessaloni masa lian 2 a neu 18na pan a hong pai hi a. Tua panin ah, tua tengah bang ci hiam cih leh, tua ahih manin note kiangah kong pai nuam mahmah uh a, keimah Paul tektek zong nih vei tak pai kong sawm hangin Satan in kote hong khaktan den hi, ci. Tua hi in hih tengah Thessaloni pawlpite kiangah Paul a painopna nih vei tak sawm ta hi napi Satan in ah hong khaktan den, ci. Khaktan zo, a nih veina a khaktan zo kei phial zongin ci ni, a khat veina bel khaktan khin ahihna kilang hi. Tua ahih leh hih tengah dotna a om mah bangin ah, Satan in ah Pasian nasepna khaktan zo hiam cih kikum ding hi hang. Lai Siangtho bubup i et ciangin ah Pasian in ah a geelna tua, tua pan a tua hong piang ding, tua, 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 tua ci a mawhna hong lut a kipan, Topa Jesu hong sih ding dong, hun nunung dong tak hong genkhol hi a, tua Pasian i hong genkhol program sungah a hunhun a piang ding thu zong tampi om hi. Hi in tuate pen a diakdiakin ah Pasian in mawhna tungah a gualzawh nading, gulpi tungah a gualzawh nading, dawimangpa a thukhen nading tawh kisai a hong gennate ahih manin ah dawimangpa in tua thei kige ahih manin a tunga kipan dawimangpa in ah a na langpan den ahi hi. Tua hi in tua bang a langpannate ah mun khatkhatte ah langpan zo ci, langpan zo ci ni hi in ah Pasian nasep nadingte kikhaktan cih dan khat mihingte lampang pan i ette tua dan kikhaktan zo tawh kipatna om a, ahi zongin ah a tung pan le et kik maw, a nungsang pan le et kik lehang tua Satan i hih zawh tawh a kibang pawlkhat mah zong Pasian in ah tua ciang a na phal hi a, Pasian minthan zawk nadinga Pasian in bangtan hiam khat a na phal hi lel hi cih kiphawksak nuam hi hang. Mawhna hong lut ciangin ah numei i suan in ah gulpi lutang tuan ding cih thu hong om hi. Tua ahih ciangin ah numei i suan in gulpi lutang a tuat theih loh nading dawimangpa nakpi tak na sem a, tua numei i suante lakah Abel le Kaina hong om hi. Tua hi in ah tua Abel le Kaina bang, Abel pen midik, Pasian lungsim a tuak upna a neipa ahih manin ah gulpi lutang a tuan dingpa hi kha tam maw ci hi dih ven, a sanggampa Cain, dawimangpa nasepna tawh ci ni a lungsim khauh in ah tua a sanggampa in ah Abel that ahihna kimu thei hi. Tua dan mah in ah tua zawh a sawt lo bangtan sawt hiam bel thei hang, Piancil a lian 6na in lehang mi khempeuh a diakdiak leitung numei khempeuh a kisiat theih nadingin ah dawimangpa in ah nakpi tak na sem a, leitung mi khempeuh vek un ah siatsak sawm hi. Pasian in Noah le a innkuanpih teng na na hu bilbel hi kei leh a sia mang khin ding uh ahi hi. Pasian in Noah na na hu hi. Tua hi in dawimangpa in ah Pasian i vai, Pasian i geelnate khaktan nuam a, khaktan zo lo deuh hi. In tua danin om suksuk a gensuk ding hi lehang tam mahmah hi. Vantungmi nasepna, Pasian nasepna mah zong cih ding hi a, vantungmi hong sawlna khat bangah zong dawimangpa in a na khaktanna khat Thuciam Lui sungah mu thei hi hang. Daniel lian 10na en lehang, Daniel in ah antanga thu ngenin Pasian kiang pana thu hong pai tua ngak a om a, gim mahmah om hi. Tua banga a om khit zawh ni 20 bang ciangin ah vantungmi hong tungin ah tua vantungmi in ah mailam thu ding Daniel tungah pia hi. Tua a piak khit ciang bangci banga gen hiam cih leh Daniel kiangah Persia gam uk dawite, tua ciangin ah Persia gam uk kumpi a cihna zong om, dawite a cihna zong om. Tua Persia gam uk dawite in ah lampi hong khaktan uh ahih ciang vua kei hong tung thei, hong tung zo pak lo hing. Michael hong kumsuk a hong huh bilbel ahih manin ah hong tung ka hi ci, ni 20 a zekai hi lai hi. Tua zong tun ciah kik leng zong tua Persia gam dawite ahi zongin ah Greek gam uk dawite hong kuan ding uh a, tuate in ah hong pang kik ding uh hi. Kei a dingin ah ahih leh Michael om hi, Michael in hong huh ding hi ci hi. In tua hi in ah Pasian hih leitungah mite zanga a nasepnate a khak, dawimangpa'n a khaktan zawhzah a, a khaktan bek hi loin, hih ei muh theih loh huih lak nangawnah zong dawimangpa'n na nakpi tak sem a, vantung mite nangawn zong a na khaktan pa hi. Hih teng bang a dawimangpa hi lo lai in ah, dawite laka mate gam khat a uk, Persia gam a uk ciang hi pan lai hi. A dawimangpa, a bupipa bang kuan nai lo hileh kilawm lai hi. In tua hi in i gen a bulpi in ah, hih dawi in i muh theih loh huih lakah ci ni, i muh theih loh munah na tampi tak sem a, tua ciangin ah i muh theih mi ahi a, na ahi a, hun ahi a, na tuamtuam zangin ah Pasian nasepnate khaktan nuam mahmah, ama i nasep zong hi cih tua kiphawksak masa nuam hi hang. Tua hi in, Satan in ah tuate bek hi loin Thuciam Thak sung bangah zong nakpi taka na a sepna kimu thei hi. Gentehna in pawlpi hong pian cil zawh, hong pian zawh sawt het lo, Sawltak lian 5na bangah zong Satan in pawlpi sungah na nakpi tak sem hi. Kilakna lian 2 a neu 9 le 10na en lehang Samaria pawlpite kiangah, pawlpite sungah na sem ahihna kimu thei hi. Pergamum pawlpi sungah zong na sem. Thyatira pawlpi sungah zong na sem. Philadelphia pawlpi, Kilakna lian 3na ah zong Satan nasepna kimu thei a. Ephet pawlpi ah zong, a diakdiakin Ephet, Timote masa lian 3 a neu 6 le 7na en lehang, Ephet pawlpi a buaisak le tua Ephet pawlpi nasepna tawh kisai ah Satan in ah nakpi takin na sem ahihnate zong kimu thei hi. Tua ciangin ah Paul nuntakna mahmah zong en lehang, a nasepnate ah Satan nasepna mah hi lua kisa, dawi lutte zangin, khuasung gam ukpa ahih kei leh ulianpa ci mai ni, ulian khat bang va pai kikin Pasian thu va gen le piangthak ta ding cih thu ahih manin ah, a paina ah dawimangpa in ah dawi vei khat zangin ah lampi ah na na khaktansak hi. Tua mah bangin ah, Philippi khua bangah nisima Pasian thu a gen a, a pai kawikawi Paul le a lawmte pen dawi vei nu in ah na na nawngkaisak hi. Tua hi in dawimangpa in ah a tangtawng a kipan tuni dong mah, i muh theih loh na sungah, ci ni, i muh theih loh huih lakah nakpi takin na sem a, Pasian i nasepna tampi tak a khaktan dingah a hanciam hi a. Tua bek tham loin i muh theih ah zong mate na tuamtuam, lampi tuamtuam, migilo tuamtuam, Pasian thei lote hi a, a theite ci bong ni, a theite zatna bel thei sam khangin Pasian thei lote khawng zanga tua banga nakpi taka a lamdanga Pasian nasepnate a khaktan sawmna le a khaktan dinga a hanciamnate kimu thei hi. Tua hi in, hih tengah Paul i gen ti, Thessaloni masa lian 2na en lehang nih vei tak hong khaktan. Tua a khaktanna hanga Paul bel pai thei lo. Ahi hang thu khat pan tua a pai theih lohna, dawimangpa khaktanna zong Pasian i geelna sung mah hi a, a nungsangah en kik lehang tua Paul a pai nop hunah a pai theih lohna hanga Pasian minthan zawkna, Pasian deihna a kicinna om zaw lo ding hi. Pasian a gual lel hi lo hi. Pasian in ama i ukna sungah dawimangpa a phalna ciang om a, Pasian i phalna ciangciangah dawimangpa na sem zo hi. Tua ahih manin ah, tuni tektek mah in lungdamna thu a kizelh ding dawimangpa deih loh pen hi a, lampi tuamtuam zangah a khaktan ahi hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah, keimah in ka pawlpi ka phut ding hi. Hih ka pawlpi pen sihna kongkhak in nang zo lo ding hi ci. Dawimangpa'n dal den kei mah ding hi, dal den kei ding hi. Ahi zongin ah, nang zo dal zo ngei lo ding a, kiphut pai in, kiphut tam in ah, pawlpite kiphut veve ding hi. Tu laitakin hong khak a, hong khak zo ahi phial leh zong, hun khat teng khak zo tuan lo maw, ahih kei tu laitaka hih lam pai ding hong khak a, hong khak zo tawh a kibang ahih leh zong, Pasian deihna hi zaw ding a, hih lam hong honsakna zong na na hi thei ding hi. Tua hi in, ei lampang pan, a nuai lam pan ci mai ni, a nuai lam pan en lehang hong khaktan tawh kibang. Ahi zong hih khempeuh Pasian i geelna sungah hi a, Pasian in na khempeuh ama minthan nadinga a sep hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.